Чӑваш Енре туризм порталӗ ӗҫлесе каймалла. Унта республикӑра вырнаҫнӑ туризм объекчӗсем пирки ӑнлантарси пани пулмалла. Вӑл е ку вырӑна мӗнле ҫитмеллине, вӗсен мӗнле программа пулнине кӑтартакан хыпарсем пулӗҫ унта. Ӑна йӗркелесе ямалли ҫинчен калакан йышӑнӑва Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Республикинчи тараватлӑх индустрине тата туризмне аталантармалла. Ҫӗнӗ портала ҫак тӗллевпе хута яраҫҫӗ те. Туристсене Чӑваш Ене явӑҫтарассине пысӑклатмалла. Республикӑра туса кӑларакан туризм таварне сутлӑха кӑлармалла. Ҫак енпе ӗҫлӗ те вӑл. Чӑваш Республикинчи тараватлӑх индустрине тата туризмне аталантармалли ҫинчен калакан программӑра улшӑнусем пулаҫҫӗ. Ӑна пурнӑҫлама укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. 2023-мӗш 25-мӗш ҫулсенчи нухрат 93 миллион тенкӗ таран пысӑкланнӑ. Вӑл шутран федераци укҫи 25 миллион тенкӗ, ытти вара республика кӗмӗлӗ. Ача-пӑча туризмӗ те республикӑра аталанать. Кун валли 35 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пиллӗк тӑххӑрмӗш класра вӗренекен 5 пин шкул ачи ҫакӑнпа усӑ курма пултарать. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗпе килӗшӳллӗн регион шайӗнче те туризмпа ҫыхӑннӑ проект пурнӑҫланать. Виҫҫӗ-тӑваттӑмӗш классенче тата вуннӑ-вунпӗрмӗш классенче вӗренекенсем валли ку енпе мероприяти йӗркелеме 7 миллион тенкӗ пӑхса хӑвараҫҫӗ. Вӗсем республикӑри паллӑ вырӑнсене ҫитсе унти ӗҫ-хӗлпе паллашаҫҫӗ. Ҫакӑнта 3 пин шкул ачине явӑҫтарма палӑртаҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри, Улатӑр, Шупашкар хулисем туристсене илӗртмелле. Ҫак программӑпа ӗҫлени Чӑваш Ене килекенсен йышне икӗ хут ытларах пысӑклатмалла. 2030-мӗш ҫулччен туристсен шучӗ миллионпа танлашмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов.